Bueno, hola a todo el mundo, hoy les traigo las primeras impresiones de la Suzuki Gitzer. Esta ya es modelo 2020, entonces vamos a detallar su aspecto físico para que la vean. Vamos a darle unas primeras sensaciones de la moto y de las características físicas de ella y técnicas. Vista panorámica. Hoy vamos a hablar de su motor. La moto cuenta con un motor de tamaño de 155 centímetros cúbicos con una potencia de 15 caballos a 8500 revoluciones y un torque en newton metros de 14 a 6000. Un motor bastante poderoso para el cilindraje que tiene. Conservamos encendido de cráneo, una palanca muy sencilla pero efectiva. Para la parte de adelante encontramos su freno de disco de marca Vibra de doble pistón. La llanta tiene una medida de 110/80 RIN 17. De marca MFR. Aquí vemos que por la parte de atrás tiene un doble sosto con punta cromada que para algunos se la hace bastante atractiva, aunque se ensucia un poco. En la parte trasera tenemos un freno de tambor. Con la llanta tiene una medida de 140/60 RIN 17. Aquí vemos su suspensión monoamortiguadora. Tiene sus direccionales, un poco como elásticas que se mueven y para evitar que se dañen si se golpean con otro vehículo. Los agarradores que tiene la moto, las sillas de un solo compuesto, y se puede decir que es un poquito duro el asiento, pero no llega a ser tan duro como una deportiva. La moto tiene una capacidad de 12 litros, lo que lo hace aproximadamente 3 galones larguitos. Aún eso sí, seguimos conservando luz halógena en la parte de adelante. El peso de la moto es aproximadamente de 135 kilogramos, lo que la hace una moto liviana. La moto es 5 velocidades. Entonces vamos a hablar de instrumentos. Bueno, entonces vamos a ver cómo prende la moto. Y si el inicio de la moto. Pues vamos a ver qué tiene de instrumentos: luces de rebase, luces altas, choque, direccionales. Aquí tiene el claxon, vamos a escuchar cómo suena el claxon. Este es el claxon. Estos son sus espejos para que los detallen. Switch de run. Vamos a hablar del tablero, direccionales, luces altas, testigo de neutra, contador de revoluciones, torque, hora, odómetro, estado del combustible, velocímetro, contador de revoluciones, muy completo, y tiene el testigo de si nos pasamos de revoluciones. Entonces vamos a escuchar cómo suena la moto. El sonido de la moto, miren su luz, luces altas, direccionales, entonces el sonido de la moto. Bueno, eso sería todo. La moto tiene un precio aproximado con papeles de 7.300.000 para que los alistes si quieren adquirirla. Recuerden suscribirse para más videos. Gracias.